Und dann werren mer mal umirenne ins Caligula Casino. Was fahren denn die zusammen? Come on, fool. What's going on? Run away. Why am I stopped? Ach, der passt bloß net. I am one angry bitch. Eine angry bitch. Na, geh mal her da. That's cool. Das war's mit der angry bitch. So, wie schaut's heit drin aus? Ja, aa net so voll, wie's eigentlich sein sollte, aber is scheißegal. Wir schauen mal da rein. Just feel the weight of the weapons, sweetheart. I can feel the weight of someone's weapon. Hey, you're the one to blame on that front. Can I fucking go now or fucking what? Oh, you fucking twat! Right in the fucking happy sack! Perhaps you'll be cured of your little antisocial condition, mate. Carl, my man. Mr. Leone. Looks like this piece of shit was right. You did a real number on those Forelli losers. Now it's time the Forellis found out what it means to screw with Salvatore Leone. How would you like to hit the St. Mark's Bistro? A hit in Liberty City? Cool, but I'ma need some backup. Take who you want. Well, I usually use these two. Hey, hey, remember all those jobs we did together? Huh? Huh? You and me, Carl, remember? Huh? You know, you used to call me Killer Ken. Ken the Killer? Killer? Ice Cold Ken. That's me. And him too, I guess. All right, you guys better get out of Las Venturas fast. I'll be in touch. What about your backup, man? Will you be all right without us? Of course he will, you fucking moron! Come on! Mach dich auf zum Flughafen. Was möcht ich denn beim Flughafen? Aber net schon wieder fliegen, oder? Kollege? You lost the will to live yet? So nicht, gell? So, Moment einmal, Flughafen, der is da hinten irgendwo. Hat's net geheißen, wir müssen ein Bistro überfallen? Vielleicht fliegen wir da hin, kann auch sein. Der Jet steht am Ende der Rollbahn. Was, nach Liberty City? Moment einmal. Was ist doch? Hufeisen, 1 von 50. Ja, ich such halt net die ganzen Hufeisen. So, wir sollen mit dem Jet fliegen. Fliegen nach Liberty City. Ja, das wird dann jetzt nicht so schwer sein. Oder doch? Wir sind ja als Bruchpilot bekannt. So is besser. Und wo fliegen wir jetzt hin noch? Ans Meer ausseh? Kameramodi zu wechseln. Mag ich ja gar nicht, oder? Jetzt seh ich am Boden nimmer. Wo is denn der? Da is er. Ja, wird des schon was? Was war denn des jetzt? Jetzt sin mer irgendwie nach unten gedriftet. Moment einmal. Jetzt sin mer vorbei. Jetzt muss ich mal vom Gas runnergehen. Werden mer wahrscheinlich gleich abstürzen. Ich seh keinen Boden mehr. Oder das Meer, besser gesagt. Da is. Private function, invitation only. Oh, yeah? Well, Mr. Leone says otherwise. Na toll, wir haben keine Westen dabei. Grad noch gut gegangen. You wanna get shot up, huh? Wir bräuchten dringend Medi und e Westen. Ach du Scheiße. Oida. Ja, des hab ich mir schon fast gedacht. Ja, des laden mer nochmal nei, weil sonst sind die ganzen Waffen weg. Gut, pass auf. Jetzt müssen mer erst einmal, bevor mer die Mission machen, zu einem Waffengeschäft. Haben mer da eins in der Nähe? Da hinten. Gut, da werden mer jetzt einmal hinrennen. Oder hinfahren, besser gesagt. Und holen uns erst einmal e Westen. Hello? Hey, excuse me, sir. Have you ever lost your identity? Everything in moderation. Have yourself a nice day. May God bless you. Pass auf, nehmen mer mal des da. Oder nicht? So, Bursche, außer. Ja, des is immer blöd mit der Westen, dass mer mal extra da in des Waffengeschäft rennen müssen. Wär mer fast lieber, wenn des irgendwie in unserm Versteck wär, wo mer speichern, dass da irgendwie eine immer vorrätig is. Aber leider is es eben nicht so. So, da vorn sind mer schon. Oder? Wo denn? Da drüben. So, pass auf, da is der werte Herr. I have a piece for every occasion. So, wir brauchen da Schutzwesten. Kaufen. Best not to mention where you got that, okay? Und dann brauchen ma vielleicht noch, Moment einmal. Sturmgewehre. Wir nehmen noch ein bissel was von der Kalaschnikow mit. Oh, die is aber teuer. I didn't sell you this, right? Have fun. Einmal noch. You kick some ass. Denn die is genauer als die Schrotflinten. See you again soon. Was, Schießwettbewerb? You should watch your step. I don't think so. Jetzt haben wir grad keine Zeit für einen Schießwettbewerb. Wir haben nämlich andere Sachen zum tun. Vielleicht sollt ma gleich nochmal speichern, ha? Bin ich grad am Überlegen. Ich glaub, verkehrt war's nicht, weil jetzt hätt ma wieder Westen, ne? Machen ma schnell. Is zwar ein bissel lästig, immer dahinter zu rennen. Aber hilft halt nix. So ersparen wir uns einen Haufen Ärger, falls wir wieder scheitern. Jetzt hab ich zuletzt, ja, wie die meisten werden wahrscheinlich, den Trailer gesehen, den neuen Trailer. Oder besser gesagt den ersten Gameplay-Trailer von GTA 5. Oder? Fünfte Teil is, mein ich schon. Und da muss ich sagen, das hat wirklich nicht schlecht ausgeschaut. Das war schon richtig geil. Und auf dem PC, glaub ich, wird's grafisch sowieso wieder sehr geil werden, weil da sind ja die Möglichkeiten viel besser als bei Konsole. Und da sind da so irgendwie, außerhalb von den Missionen kann man da irgendwie ziemlich viele Sachen machen, hab ich gesehen. Golf spielen zum Beispiel. Das ist schon irgendwie ziemlich geil. Ja, das überspringen wir, das haben wir grad vorher gesehen. Halt, nehmen wir mal den da hinten. Not the soup. Moment einmal. Ja, um nochmal auf GTA 5 zurückzukommen. Wahrscheinlich wird's für den PC wieder ein Jahr lang, Jahr später rauskommen. Ist meistens so. Ich glaub, das kommt immer als erstes auf Konsole raus und dann ein Jahr später kommt erst die PC-Fassung. Aber damit kann ich eigentlich, ja, ich weiß nicht. Damit kann ich leben. Solang es überhaupt kommt, ist das eh kein Problem irgendwie. Ich hoff nur, dass es nicht wieder so kompliziert ist wie bei GTA 4. Da war ja das mit Registrieren und so, da hast du irgendwie zwei, dreimal irgendwo registrieren müssen, dass du es überhaupt irgendwie speichern kannst und so. Ich glaub überhaupt, dass du speichern kannst. Das war da ziemlich kompliziert gemacht. Warum auch immer. So, also düsen wir nochmal nach Liberty City. Wegen dem Überfall. Und diesmal schafft man, diesmal sind wir nämlich besser ausgerüstet. Und wir bleiben gleich mal ein bissel weiter unten. die Richtung. So, jetzt misst normal gleich hemmer. Glaub ich zumindest. So, das könne mer aa überspringe. Private funk. Oh, das is natürlich nix. Wart da fascht. Fascht schief gange. Schnell die Muni sammle. Un jetzt nemme mer die Kalaschnikow. Entschuldigung. Jetzt hammer noch die Leiche malträtiert. Da is noch einer, oder? Das war er. Medi gibt's kons. Geh weg. Da hinten turnt er noch rum. Schlechter Zeitpunkt zum Lohne. Verdammt. Stay cool. Jetzt is fascht unsere Westen aufbraucht. Wir müssen aufpassen. Was gibt's da unten? Ach, da hammer noch e paar. Moment mal. Aua. Was möcht der? What was you saying? Das war's schon? Ach, das war's. Grad e paar Typen abknallt. Moment einmal. Ja, wir haben grad die Typen umnieten müssen. Und jetzt fliegen wir zurück. Und dann war's das. Jetzt müssen wir eigentlich grad noch heil landen. Aber das geht ja eigentlich ganz gut, wenn wir keinen Stress haben. So, da haben wir das Festland. Müssen wir grad einen Flughafen finden. Dann gehen wir vom Gas runter. Da vorne ist er. Oder? This is flight CJ 101 out of Liberty City, requesting final approach to Las Venturas International. Over. Flight CJ 101, you are cleared for landing on runway 3. Oh, oh, das wird knapp. War knapp. Brennt's? Na. Aber gelandet, ne?